Bunã seara, tinjisits mutritori! Ghini nã aflãm iara tu gioia di muabeti armãneascã. Tora seara armãnem Bucureshti. Iu avem oaspi Ion Nicolae, Lali Oani, ashi cum lu shtiu mini shi ashi cum lu shtiu shi altsã multsã armãnj. Bunã seara, Lali Oani! Bunã seara, Florentina! Ghini nã vinish tu muabeti armãneascã, tsi adari, cum hii? Ghini vã aflai. Pi tini shi tuts. Tora him aesti dzãli dupu iurtia di 23 di mai shi tuts him ca baia cãpãits. Sigura, shi nica avem lucru. Ari nica copus ti adrari. Sigura. Cara s-mutrish alti emisii di-a noasti, hiu sigura cã ai mutritã shi alti emisii. Sigura. Shtii cã noi ahurhim cafi oarã cu unã ntribari tsi tsãni di zãrtsinjli armãneshti. Ashi cã ti ntribãm shi tini, cari suntu zãrtsinjli a tali armãneshti? S-nã spunj ndauã lucri di pãpãnj, di taifa a ta, di soi. Di soia noastrã. Eu escu Oani a Colailor, al Teo a Colailor di Afumasuna, tu armãnami, tu soi, ashitsi mi identificã. Oani, numã amintatã deftura, Nelu, dupã mucãneasca, cum mi shtiu di njic. Ama cari tsã dzãsi prota Oani? Va u spun ma ncotsi. Shi di tora di, cum dzãtsem, di lumachea, dupã clasificarea cum fãtsem noi aeshti dit Romãnia, di sãrbeanj, dit Machidunia sãrbeascã. Agiumshu tu Romãnia, dit atsea lumachi him. Dada mea eara di la Todeanj, sorã cu lali Santa, cu papu Santa, shi tati di la Colanj, aestã e soia di dauli pãrtsã. Vinits tu Romãnia, ma amãnatã, dupã 32, 34, pãnã tu 37 vinirã, a noshtri sãrbeanj ma amãnat. Shi avurã cãljuri multi tu Romãnia, tricuts pit multi locuri, pãnã agiumsim aoa, iu him tora, s-dzãtsem. S-shtii, ca tuts armãnjlji, ca nai ma multsã armãnj, tricum pisti tut. Ninti s-yinã Afumats, iu shidzurã ma multu a tãi? Tora tati, cafi un ari shi di la dadã shi di la fendi. Di la tati shidzurã, di Cadrilater trapsirã Dobrogea, Beidaud. Di aclo fudzirã, tu anlu 55, 56, fudzirã Mãzãreni. Iu eara taifa ali dadi, ali mami, cari eara vinits deportats di Banat. Avea agiumsã, fudzirã di Dobrogea Banat dupã polim shi apoia furã cu tsi s-featsi zurleatsa atsea cu deportarea shi avea agiumsã tu hoarã Bărăgan, iu furã deportats shi aclo tsi vinã shi al tati, aclo tsi s-loarã shi dapoaia nã amintãm noi tu 60, anvãrliga di 60, fudzirã tuts di aclo, hoara armasi pustã, goalã, di pondã. Chiru, hoara chiru shi agiumsim Afumats shi shidzum pãnã tu anjlji 80, 90 Afumats, cari cum shidzurã, dapoaia tu cãsãbã Bucureshti. Aestu fu traseul a nostru, la soia noastrã. Aesti, în linii mari, ca... Ashi, nãpoi, ts-adrash vãrã turlii di pom genealogic? Sigur, pãnã iu agiumsesh cu zãrtsinjli. Am adrat, am dishcljis frãndzã, shi la tuts sãrbeanjlji, pots s-dzãts cã suntu tora, atselj vinits di, cã suntu vãrã 120 di tãifuri vin, dupã numã. Dapoaia ma multsã, ma putsãn di tu unã taifã di alta, altsã chirurã aoatsi, cã vinirã mash cãti un reprezentant, dzãtsem, shi, mea, tora aclo, la a noshtri, eara, vinirã aushi, vinirã frats, trei, patru frats, dapoaia s-asprãndzirã, s-dipãrtarã. Shi ca tuti alanti soi, dipãrtã soia, shtim ca baia shi aoatsi. Ma dipãrtati lumãchi. Ari Bucureshti, ari Constantsa, pisti tut asprãndzits. Criscush, ashi cum spusim tu pãrãstãsearea di pi frãndza di Facebook Armãnamea Media, criscush tu hoara Afumats. Cum eara atsel chiro, anda earai tini njic? Avea vinitã aclo multi tãifuri di armãnj? Tsi numi? Di cara fudzirã di deportari di cãmpul di Bărăgan di aclo, trasirã, mutrea s-sh-avina lucrul a lor cu oili, cu tsi minduirã, s-yinã anvãrliga di Bucureshti, va s-cãshtãm oi, atumtsea va s-ãnj dzãc di cicioari. Ma shi eara tamam tu anlu cãndu s-featsi, Comunismul featsi colectivizarea, vinirã geaba anvãrliga di Bucureshti, industrializarea, chirurã oi, nu avurã oi, nu puturã s-creascã aoatsi anvãrliga di Bucureshtioi. Shi ashi vinirã. A noshtri eara tu hoarã vãrã 30 di fumelj cari vinirã. Shi eara tora, maca vinirã tuts dinãoarã, loarã ca tu mardzinea di hoarã, tu mãhãlã. Dzãtsem, atseali eara unã turlii di mãhãlã armãnescu, eara aesti 30 di fumelj. Eu mi fac niheamã cã nu shtiu, ama shi dada mea ari criscutã tu idyea hoarã, ashi cã ndauã lucri li am avdzãtã, vidzutã shi mini, ama ti ascultãm tini tora. Shi criscum tu aestã hoarã, criscum tu comunitati, cum dzãc, eara duri ca s-bãneadzã atsea comunitati, s-treacã arãdz, s-ncleagã. Easti duri ma s-bãneadzã 30 di fumelj, dzãtsem, anvãrliga tu un loc. Nu eara singuri, avea shi cu alantsã di alanti hori di anvãrliga, avea. Ma tu unã hoarã aclotsi easti duri ca s-hibã unã banã armãneascã comunitarã. Ok. Tsi numi ashi di tãifuri armãneshti tsã aduts aminti di Afumats? Mea, s-lom ashi pi aradã, Todeanjlji eara multsã, Gontsanjlji eara multsã, Gontsanj avea, dapoaia Papatsanj multsã, Brovanj avea, Guceanj avea, Dincanj avea, voshtrã, soia voastrã, Taheanj avea, di tuti turliili. Iepuradz avea, la socrã-miu, tora s-nu am sãrit tsiva, aeshti eara. Guceanj, aeshti eara fumeljli cari eara, Brovanj dzãsh, aeshti, ca aeshti eara, ndauã fumelj. Di ma multi casi di casi. Turlii di eventuri, tsi s-adra, numtsãli, cum li adra tu atsel chiro tu hoarã aclo? Numtsãli furã, cum s-alãxi chirolu, s-alãxirã shi numtsãli. Pãnã tu anlu 70 li adra cu cãntari, fãrã ghiftsã, cum dzãts. Ca cum pãnã tu atsel an, pãnã tu 70, ashi s-adra numtsãli, tu casã s-adra shi cu cãntari, fãrã. Dapoaia acãtsarã di loarã organi, cum dzãts, ghiftsã armãneshti, aeshti cari cãntãtori, inshirã formatsii shi dapoaia cu atseali. Shi di aclo ncoatsi, ashi u tsãnurã, cu arãda aestã, numta cu formatsii muzicalã shi arãdz. Arada di numtã eara shi tsi s-tindea pi ma multi dzãli? Sigura, sigura, sigura. Acãtsa di vineri, cãndu scutea, cum dzãtsi, doarãli pi stranji, tora, nu tutã hoara participa, ma soia. Nunta, nuntarlu acãtsa, nunta di, tora gioi s-acãtsa cã s-frimta culaclu, ma tora pãnea u ancupãra. S-frimta ndoi culats, ma s-adrai pãni multã, ti acãtsai di gioi, ma u adrai ndoi culats ti arãdz, u adrai vineri, tora, dupu cum ishea lucrul. Shi di vineri acãtsa, shi tsi, ca dealihea, di vineri, sãmbãtã, s-fãtsea ahoryea numtsãli, ma s-eara nunta din hoarã, shi la ficior ahoryea, la featã ahoryea, shi yinea soia di dauli pãrtsã, apoia dumãnica mash la ficior, dumãnica nu s-fãtsea la featã. Featili yinea, featili deadirã feata din casã, bitisirã nunta. Haraua eara la ficior, nu? Mash soia di aproapea di-apoaia dutsea. La dumãnicã seara. Partea featã, s-dutsea, di-apoaia s-dutsea soia di aproapi. Shi tora pãnã agiumsirã, di-apoaia s-dutsea, fãtsea unã numtã deadun. Lunea Buggeadzi, sigura, ca cum eara arada, u tritsea shi lunea shi ashi tsi, ca di vineri pãnã luni s-fãtsea numtã, tsãnea numta. Ninti s-nidzem ma largu. Di njits li vidzum aesti shi eu lã bãgai, li aveam mirachi mari, li thimisescu shi li am mirachi mari ti atseali, ca cum s-fãtsea tu atsel chiro numtsãli. Am ngrãpsitã shi un... Tora unã searã shi bitisirã. Sigur, asta alãxi chirolu, easti pisti tut. Ninti s-nidzem ma largu, nu voi s-agãrshescu s-spun a mutritorlor a noshtri cã ma s-aibã vãrã ntribari ti tini, s-u angrãpseascã sum video live tsi s-dizvãrteashti tora pi frãndza Armãnamea Media shi noi va s-apãndãsim pi aradã. Dapoaia, mea, criscush, agiumsesh la, adrash facultati. Avea multsã tsi adra facultati tu chirolu atsel? Noi, hoarã, tihisi unã perioadã, perioada atsea cãndu earam eu, cã tuts, aproapi tuts, tuts ficiorlji, tuts featili, tuts fãtsea facultati. Atsel chiro fu unã perioadã cãndu fãtsea, Eara unã ngãsãiari di la pãrintsã, i ashi ducheats voi? Cum easti lucrul? Nu shtiu cãtse eara ashitsi, ma aestã eara pirifania noastrã shi nã ducheam cã nã alidzeam di, ca tora exemplu, nã ducheam cã nã alidzeam di alantsã. mucanjlji din hoarã. Aestu ducheam cã nã alidzeam, dzãtsem, ca un... Agiumtrea. Aduc aminti cã l-avum oaspi aoatsi Iota Trantu shi nji pari cã hits aproapea di ilichii shi el spunea cã tu atsel chiro eara multu zori shi cã elj duchea cã lipseashti s-anveatsã multu, cara s-vor s-agiungã cama ghini tu banã. Shi cã aestã lji pindzea ninti, aestã lji pindzea ta s-hibã ma bunj, ma bunj di alantsã, i nai ma bunj di ilichia lor aclo, tu sculii. Ma tora intrã tu specificlu armãnescu, cã him concurentsial multu. Un ma s-videai cã bãneadzã ma ghini cãtã atsea furnjii, sigura cã shi alantsã vrea. Him concurentsial multu, avinãm lucrul aestu. Tuts vrem s-him cãt ma ndzeanã. Shtii, easti, poati s-hibã unã furnjii, unã cauzã. Ma tsi vream s-dzãc, identitatea, atumtsea eara identitatea armãneascã, eara nispus cu boatsi. U bãnam comunitar, aclo, cu soia, cu tuts, ma nu, iuva, nu aveai iuva s-ti spunj cã eshti armãn, canã manifestatsii. Nu aveai canã manifestari publicã. Vahi nitsi nu lã tritsea pit cap cã lipseashti spusã tu atsel chiro. Mutrea tora, furã deportats cã eara armãnj. Cari s-muscã caplu cã eara, s-spunj, s-ti alavdzã cã eara armãnj, eara unã turlii di frixi, vahi, nispunearea aestã. Bun, regimul comunismul nu alãsa ahtãri manifestãri. Sigur cã nu aspunea. Shi ti atsea, noi, nu voi s-dzãc cã cãtse nu eara, voi s-dzãc cã ashi fu. Criscum fãrã canã manifestari identitarã. Tutã perioada pãnã tu 90, aua Bucureshti s-fãtsea atseali, bun, atseali serati armãneshti, ma ahãt. Nu avea alti manifestãri, dzãtsem, ma asprãnditi, la cari s-duc oaminjlji. Easti cã tu mesea anjlor 80 s-ahurhi unã turlii di aspuneari, ashi, cama multu? Tora s-dzãc, ninti di 80, cãndu earam ficiuric, ducheam cã nã alidzem, shtii, videam, shteam, nu. Ma nu aveam informatsii, nu aveam acces la cãrtsã. Tora noi nu aveam istoric cu pãrintsã, cu shcoli, cu multi ca s-lom informatsii multu. Shi nu aveam aesti informatsii, earam tu negurã. Tut comunismolu earam tu negurã. Shi atsea informatsii eara incomplet. Cum? Cari fu protlu a tãu contactu cu unã carti armãneascã? Aduts aminti? Dapoaia cãndu acãtsãm shcoala di, urdinãm pi cãsãbã, tu casã nu aveam cãrtsã. Cãrtsã armãneshti nu aveam tu casã, cãti vãrã di la soia shi tsi. Nu, nu videam cãrtsã armãneshti, s-dzãc, nu aveam vidzutã cãrtsã. Dapoaia cãndu acãtsãm s-intrãm tu cãsãbã, cã acãtsãm liceul shi facultatea, alãgam pi librãrii shi li avinam multu, tuti cãrtsãli, dipriunã cãftam cãrtsã. Deci, dapoaia, dzãtsem cã declicul fu cu cãrtsãli ali Chira Iorgoveanu. Cãndu inshirã cãrtsãli ali Chira, atseali nã alãxi mintea, nã scoasi tu, shi pit poezii, nu altu tsiva. Poeziili di vreari shi poeziili aesti ti armãnami, punctele esentsiali di bana unui om, vrearea shi duchearea armãneascã, dzãc eu. Shi atseali furã un moment di cotiturã, atseali poezii. Minduescu cã la multsã lã dishtiptã vrearea ti armãnami, shtii? Shi avinam multi, dipriunã, itsi carti s-ishea, cãt puteam, li avinam aestu lucru. Shi agiumsesh la sculii, cum dzãtseam, shi adrash shi Universitatea Politehnica, facultatea cu numa TCM. Da. Aestã eara ti adrarea di machini, cum dzãtsem pi armãneashti. Machini, da, da, machini, machini. Di mecanic, machini. Adrash dapoaia lucru tu dumenia aestã, i dinãoarã acãtsash s-lucredz ahoryea ti tini? Noi, tu atsel chiro, cãndu bitiseai facultatea, loai unã repartitsii. Ti bãga pi lucru dinãoarã, iuva, iu s-hibã. Pi tutã vãsilia, tuts cari bitisirã facultatea, tora mpãrtsea. Dupu medii, tsã alidzeai iu vreai. Iu vreai. Mash cã cãsãbadz mãri eara ncljishi, nu puteai. Cãsãbãlu Bucureshti nu puteai s-ljai vãrã postu Bucureshti. Shi dapoaia tuts loam anvãrliga di Bucureshti. Loam anvãrliga di, eu loai Urziceni, nai ma ncali nj-eara afumatsi. Eu, s-acãtsai sat. Shi avea shi armãnj shi aclo. Ashi, avea shi armãnj aclotsi, ma ca cum eara la comunishti, aclotsi vinim 100 di ingineri dinãoarã. Tsi s-adarã unã fabricã cu 100 di tiniri ingineri? Elj pitritsea Bucureshti, shadã pit instituti, delegãri, ahtãri. Chireari di oarã 3 anj, nu nã featsim zãnatea. Chirum oara. Va dzãcã cã nchisim cu stãngu tu atsea zãnati. Noi shideam, lucram taha Bucureshti aoatsi shi cã atselj nu putea s-nã tsãnã shi taha lucram Bucureshti, pãltits di atselj, eara unã minciunã mari shi unã arãdeari. Tricurã 3 anj, 1985, 88, 89 vini Revolutsia, vini s-alãxim. Cari protslji shomeri, noi elj fum. Aeshti dit instituti di cercetari, atseali chirurã protili. Cum fu chirolu atsel di tranzitsii? Cum lu duchish? Cum tricush pit el? Cum fu aestu chiro di tranzitsii, mea, di la... Nj-aflai un business njic, ma, nu multu mari, shi cari cu el neshu, un business njic cari cura dipriunã. Shi aestã vahi tsã da un confort shi ashi u tricui. Cãti niheamã, amintãm, amintãm, pãnã ishim tu pensii shi nã bitisim lucrul. Nã criscum taifa, nã ndreapsim. Nã adaptãm la chirolu atsel, emburlichi feci, nu feci altu tsiva. Nai ma multsã anj, tini avushi aestã ducheani, shi vream s-ti ntreb, tsi anvitsash tini dit chirolu aestu di antreprenoriat? Tsi mindueshti cã amintash ca shteari dit aestã dumenii, dit aestu lucru? Ma tora, alãxearea fu mari, di iu earam nchish ninti di 90, nu shteam di tsiva, s-eshti tu economia, cum dzãtsi, di pãzari, iu tut e concurentsial, atsea li nvets, noi li nvitsãm ashi, din mers, cum dzãtsi, din datã, un dupã alantu li nvitsãm. Nvitsãm tuti nomurli a economiei di pãzari, cum dzãtsi, di piatsã, cum dzãtsi, tuti li nvitsãm. Concurența, cum lucreadzã, easti lucrul zburãshti cu dunjaua, cu atselj tsi yin s-ancupãrã. Sigura, sigura cã emburlichi nu poati s-facã itsi om, va s-ai doarã ti ahtari lucru. Shi lucrul vidzum cã dealihea tsi, dupã 90 tsãn minti cã yinea Tadi shi dzãtsea la interviu dit Americhii: „Ei, am a meu business, lucredz cãti 14, 16 di sãhãts tu dzuã.” Shi noi, nu, canda nu pistipseam, noi vinits di la comunismo, nidzeam la lucru ca s-treacã oara, cum dzãtsi, nu s-pistipsea. E, dapoaia ma intrãm tu lucru, vidzum cã dealihea ashi s-fatsi, ashi s-amintã. Lucru multu s-amintã. Lucru ndreptu. Lucru aclo, multi lucru tinjisit. Voi dzãc, lucru tinjisit, ashi s-amintã, lucru multu. Aestã fu. Ma eu tora ca pishcai, nu nj-eara mintea ahãt la lucru, cãt nj-eara mintea la armãnami. Shi nu mi concentrai ahãt pi lucru. Eu tora, di cari am bitisitã cu lucrul, duchescu cã nu, ma multu nj-eara mintea la lucru armãnescu dicãt la lucru. Shi ma avui un lucru cari... Cã la tini la ducheani s-afla cãrtsã armãneshti, s-afla caseti. Sigur, eu tora vindeam cãrtsã armãneshti, bãgam tu ducheani caseti shi cã am un pirmith ntreg, s-spun, ma shtii tu. Chiream oara ca, tora, nu s-amintã di lucru armãnescu, di cãrtsã shi caseti armãneshti, nu s-amintã, sigur, s-amintã. Ma mirachea mea, eu scuteam. Va dzãc cã chiream oara ca s-nji scot mirachea. Shi ashi fu. E, s-shtii cã atumtsea cãndu adari un lucru cu mirachi, nu-l ducheshti ahãt multu copuslu. Sigura, nu mi fac pishman di aestu lucru. Da, nu bãnãm mash ca s-amintãm, s-nã scutem shi mirãchi, di ma multi lucri bãnãm. Shi geanlu sh-caftã a lui. Sigura, sigura, sigura. Dapoaia mea, dzãsesh cã tsã eara mintea la armãnami. Cum fu anchisita? Cum ti aprucheash di lucrul aestu armãnescu, di sutsatili armãneshti? Cum fu atsea anchisitã? Mea s-dzãc, di njic, dzãtsem, di la gimnaziu, di shcoalã di atumtsea, videam cã nã alidzem. Vream s-shtim cãtse nã alidzem, vream, nu, cãftam informatsii, atseali cãt puteam. Shi nu shteam tsiva, nu, informatsiili cãtã zero, ashi, tsiva. Deci, dapoaia, cãrtsã, cãndu criscum ma mãri di puteam, aveam acces la cãrtsã, li cãftam, ghivãseam cãt puteam. Shi dupã 90, bun, s-alãxi lucrul. Mash cã nã acãtsãm di, ca tuts armãnjlji, ca tutã dunjaua, ca tuts, ashi, nã acãtsãm di lucru, cafi un di cãti vãr lucru shi nu, eara zori s-ti mindueshti shi la lucru shi la armãnami. Shi tuts ashi, di atsea furã cam 10 anj, di 90 pãnã tu 2000, cafi un sh-avina lucrul a lui. Eu iar aveam preocupãri di aesti shi mi minduiam la atsel lucru cã, mea, ligãndu cu cãrtsã. Shi minduiam, eu, cum s-adrãm s-agiutãm armãnjlji s-agiungã cãrtsãli la armãnj. Avea ishitã niscãnti, shtii? Shi mintea mea fu atumtsea s-adar unã librãrii armãneascã, cã tora eara ca tu anjlji 95. Minduii eu, domnule, cum s-adrãm tora s-agiungã cãrtsãli la armãnj, s-aibã di iu s-lja armãnjlji. Shi minduii s-scot prota Librãria Armãneascã. Shi aestã fu intrata mea tu armãnami, dzãtsem, tu problema armãneascã shi tu lucrul armãnescu. Tu atselj anj, cam 95, 96, avui aestã idei shi dzãsh, tora va s-acats, s-alag, s-ved iu suntu cãrtsãli. Shi s-adun unã cãti unã shi s-ljau. Shi ashi adrai shi loai cu nichi tu unã librãrii mari, easti di la Obor, nesh, bãrãi ndzeanã aclotsi, shi glar di mini, nu mi mutream afacerea, s-ljau ti firma mea, mutream. Shi nesh tu librãria atsea di aclo, loai cu nichi un 2 metri pătrați aclo, dzãsh, aoatsi s-bag shi eu cãrtsã shi tsi s-aflã, caseti armãneshti. Casetili aveam loatã di la un Năstase di Constanța, cari, ca shtii cum nvitsai di el, shi li bãgam la ducheani la mini, caseti. Avui cu, bã, multu chiro, ashitsi, vinirã multsã armãnj. Minduescu cã eara singurlu loc iu s-afla caseti armãneshti. E, shi mini aduc aminti cã di aclo am loatã niscãnti caseti. Shi multu chiro, cãt avui aclotsi ducheanea, vinirã multsã armãnj, multu, multi. Shi dapoaia cãrtsã, aclo nu aveam ahãt, ti cãrtsã nu aveam loc shi loai aoatsi la librãrii, nj-adrai shi ca vãrã turlii di reclamã, ca cãrtsã di vizitã, ashitsi, cu Librãria Armãneascã la Obor, vis-a-vis di Obor. Deci la unã seratã, nu shtiu iu s-tsãnea, shi dã s-li mpartu eu la armãnj ca s-nveatsã cã suntu aclotsi. Tsi s-deadi, tsi nu s-deadi? Armãnjlji cãfta cãrtsã, e, nu para. Vahi ca tora, atumtsea shi ma putsãn. Vahi ca tora, atumtsea shi ma putsãn. Ma, lucrul fu cã acãtsai s-caftu sursili di cãrtsã. Shi ashitsi agiumshu la Garofil, la Nita Garofil di Constanța, la editura Cartea Română. Ashitsi agiumshu la Cushea, cari avea scoasã profesorlu Cushea. Ashi agiumshu la Radio România, la featili di la radio. Shi ashi, vini un s-ancupãrã la mini, cari eara Iatru Bibiceava. Dzãsi, o, cãndu avdzã, cãndu nvitsã, ashi el cu revista. Shi ashi cunuscui un cãti un, Un loc iu s-adunarã armãnj shi iu avush, s-dzãtsem, protili contacti cu... Protili contacti. Aesti fu amintati contacti. Bitisii, cã nu eara solutsia aestã, cearea nu eara aestã. N-aveai posibilitãts di reclamã, di s-ti fats cunuscut tu atsel chiro. Shi bitisii atsel, ma mi alesh cã intrai tu aestã parei di armãnj cari, Iatru Piceava cari scutea Bana Armãneascã, redactorii di la România, Radio România Internațional. E, shi atumtsea ahurhii pirmithlu ma largu, mari, cum dzãtsi, cãndu, da, mi duceam, nj-ticni, mi duceam la, tut tu anjlji atselj 95, 96, mi duceam la Cândroveanu, fãrã s-dzãc acum, mi duceam la Cândroveanu, la el, la editurã, la scutea Deșteptarea, ashitsi, tora eu tinir, cu silã, cu, ashi, shi ashtiptam s-nchisim vãrã lucru. Nu shteam di, bun, nitsi nu eara mpãrtsari atumtsea. Shi ashtiptam, ma Cândroveanu nu didea cicioari ca s-ljau un tinir s-lu ufilisim tu vãrã lucru armãnescu. Dapoaia nã minduiam cu Tashcu Lala deadun, tsi s-adrãm, cãtã iu s-lom, s-adrãm tsiva. Shi s-adrãm, shi nchisi pirmithlu ali Sutsatã Culturalã Armãneascã, dapoaia, va dzãc, ma vrei s-dzãtsem, eu pot s-zburãscu non-stop. Avem chiro. Tora seara, mi agãrshii s-spun cã tora seara easti shi atsea dit soni emisii di tora veara, va nã videm di toamnã, ashi cã tora seara putem shi di ma multu muabeti. Shi s-spunj cum fu anchisita di la Sutsata Culturalã Armãneascã shi dapoaia shi Pilisterlu. Am nchisitã shi fu cã vream s-adrãm tsiva, aveam adratã tora ca unã parei, dzãtsem, earam cu Tashcu, cu Aurica, cu Iatrul Piceava, nã cunuscum cu Alexandru shi cu Tashcu ma multu, nã minduiam s-adrãm tsiva. Eu lji spuneam, Polu, nidzem la Deșteptarea la Cândroveanu, ma tsiva, nu va s-nã aproachi, s-adrãm tsiva deadun. Shi cu Tashcu, tsi s-adrãm, tsi s-adrãm, hai, inshi tu Tashcu cu minduearea, nu shtiu di iu, shi cã lu spusi cã u shtea di soia lui, cã ari unã organizatsii, Comunitatea Armãneascã, Comunitatea Română din România, cari eara di 90 adratã la Mihai Barba. Shi zburãm cu Tashcu, tsi s-adrãm, hai, mea, s-nã implicãm aclo, s-lom Tashcu, zburã cu lali Miha, yinits, aoatsi, gata, s-vã dau pi mãnã, s-nchisim la Bucureshti. Tora zburãscu di Bucureshti, nu avea activitati organizatã, tsiva. Shi dapoaia inshi shi altã variantã cu Sutsata Culturalã Armãneascã, cari eara di 90, tut ashitsi, shi tsãnutã iuva scumtã, cari u avea Saramandu. Shi neasim pi aestã cali, Tashcu s-cunushtea cu Saramandu shi cu Canacheu deadun nchisim s-revitalizãm Sutsata Culturalã. Aestã fu optsiunea cari u aleasim, s-revitalizãm Sutsata Culturalã Armãneascã. Sub Xana Anghel. Sub Xana Anghel, da. Shi nchisim aestu lucru, protlu prezidentu aleasim, prota cumãnduseari, atsel consiliu di 30 shi cama di oaminj, shi protlu prezidentu Costa Canacheu, shi nchisim lucrul. Nã bãgãm, pripusim s-adrãm niscãnti lucri shi lom di bunã shi li adrãm. Shi tora ca tsi nã pripusim, shcoalã armãneascã. Shi u adrãm. Mea, ansamblu, Pilisterlu. Nã bãgãm tu minti shi u adrãm. Unã revistã armãneascã, tsiva, di comunicari, u adrãm shi atsea. Shi va shi alti, nu-nj ticneashti tora. Shi un sediu armãnescu, lu amintãm shi atsel pãn tu soni. Shi aesti tuti easti unã cãti unã, li adrãm. S-adrarã multi lucri atumtsea, tu un chiro multu shcurtu shi vahi di cã avea multã silã, avea multã mirachi, tu dunjaua. Cãtã silã, cãtã silã avea, tora mi ciudusescu. Aveam shi energhii, earam shi tinir. S-dzãts, nu aveam chiro di businessul a meu. Lucram cãt lucram shi dapoaia fuga, rushii s-bitisescu lucrul. Cafi la dauã seri, la dauã dzãli, trei dzãli, nã videam, ti Pilisterlu, ti shcoalã, ti tuti atseali. Cum fu anchisita cu parea Pilisterlu? Cum putut s-adunats tiniri cari s-vor s-yinã aclo cafi stãmãnã, cã aclo, canda s-nchisim ma multu cu cãntic prota, nu cu giucari? E, tora voi s-dzãc cã, shi cum aveam duchitã atumtsea cã e ananghi di unã librãrii, shi duchii cã e ananghi di un loc iu s-nã adunãm. Nu s-poati, vrem s-nã adunãm, s-adrãm tsiva, ma nu s-poati s-nu avem un loc iu s-nã adunãm, nu s-poati aestu lucru. Shi dapoaia loai cu nichi, eu loai cu nichi un apartament, iu minduii, la Obor, vis-a-vis di Obor. Obor, tsãn minti. Da, iu ari nai ma multu. Loai cu nichi un apartament shi dzãsh, aoatsi va s-hibã sutsata armãneascã. Shi aclo, cu tsãn di nã adunam aclo, ma s-tsãnets minti, aclo nchisim protili shedintsi, aclo tsi vin tuts cari tricurã pri aclo, thimisescu, cã aclo nchisim. Oh, aclo. Mi-aduc aminti cã eara un udã ashi amplin cu cãrtsã. Sigur, eu li aveam cãrtsãli tuti, cã avui tuti cãrtsãli atseali cari li aminam ti librãrii, avea agiumsã la mini. Cãt chiro li purtai cãrtsãli atseali pãnã shi nica, pãnã tu dzua di adzã. Aestã easti pãnãrsearea tsi, adutsearea aminti tsi u am. Eara un udã amplin cu cãrtsã shi avea nica un udici iu nã adunam di cãntam. Shi aclo vini prota oarã, lu apruchem Toma Enache, cãndu vini aua Bucureshti. Aclo vini Thede Kahl prota oarã cu oaspi Bucureshti. Shi tuts thimisim, avem thimiseri buni. Shi ashi nchisi. Atsel fu bun, cãt chiro lu tsãnum atsel. E bun, dapoaia amintãm, tu 2001, tu bitisitã, amintãm, cu agiutorlu al Costa Canacheu, amintãm loclu aestu, spatsiul aestu, shidem tora sutsata. Iu easti nica Sutsata Culturalã Armãneascã, easti multu aproapea di mesea di cãsãbã, easti multu. Shi agiutor mari, cãtã harauã aveam atumtsea cãndu, cara nã urnjim tuts, cã eara un spatsiu. Loclu eara ca tsiva nuntru. Shi, Flori, tini li shtii tuti, cã earai cu noi deadun, li shtii ghini. E, ama voi s-li avdu shi di la tini. Shi. E, tora Pilisterlu atumtsea nchisim, aestã e minti, nã adunãm, hai s-adrãm. Earam eu cu Aurica responsabil s-adrãm Pilisterlu, s-nchisim un ansamblu di cãntari shi giucari. Shi vinirã, cum nchisim, tsi tini? Sigura cã prota lj-loai nipotslji. Cãlisii nipotslji, tuts nipotslji a mei. Aveai nipotslji tuts ca baia cãntãtori, tuts. Nã stihisim di soi cã, ashitsi, avum tihi, nã stihisim cu tini, cu Ianula, cu tini nu ti-am nipoatã, cu Ianula, cu Aurelia, cu, ashi, nã stihisirã shi cãntãtori shi cu nipots, cu nipoati, dapoaia vinirã shi altsã di anvãrliga, a criscut lucrul shi adrãm, nchisim. Multsã, earam multsã, tsãn minti, unãoarã earam, bã, vãr chiro earam, tu atsel chiro, 30, 40 earam, nu shtiu. Dapoaia, di tut tsi spuseshi tora, di tut tsi spuseshi tora, s-ducheashti cãt chiro ai bãgatã tu aestã mirachi a ta cu armãnamea. Cãt copus ai adratã, cum dzãtsi, voluntariat. Nu s-ducheashti, cã tora zburãscu mash di Pilisterlu, cã ma cu shcoala armãneascã, cãndu nã culisim la shcoala 32 aoatsi pi Colentina. O, atsea eara un weekend, cafi, nidzeam cu ficiuritslji dipriunã, cu lali Santa, lali Santa bãgã silã mari, Shi u adrãm atsea. Featsim un exercitsiu di shcoalã armãneascã, s-poati adra, mash cã cãndu vinea Arada, adutseam ficiori di alti shcoli, shi cãndu vinea arada ca atselj ficiori s-aproachi notã, nu s-putea aestã. Atselj ficiori vinea, ma nu s-putea s-aproachi notã la elj la shcoalã, ti cursul aestu, dzãtsem, optsional. Dapoaia chiru sinferlu, cã elj nj-au, shtii, vãrã notã, ficiori. Vãrã an, doi tsãnu. Ma fu unã experientsã aleaptã, atsea, Aurelia, multsã ficiurits di aclo vinirã dapoaia la Pilisterlu, nj-aduc aminti. Sigura, sigura, sigura. Fu un exercitsiu, atselj cari tricurã pri aclo, loarã unã carti armãneascã tu mãnã, ghivãsirã. Avum dascalitsi aclo, Aurelia eara, Aurica, Marlena, Maria Bara, Marlena Bara. Tricurã, suntu oaminj cu gramã, atselj, tricurã, lã tricurã unã carti armãneascã. Protslji oaminj cu gramã, cum s-dzãtsi. Lã tricurã unã carti, gramã armãneascã. Lã tricurã unã carti tu mãnã, e mari lucru aestã. Ashi e. Nu putum s-u dutsem ma largu ti aestã furnjii, shi cã nu eara, dascalii ni eara amatori, nu avea sistem. Nu putum s-u dutsem ma largu atsea. Gãnãsim. Adram la sutsatã, da. Ma atsea fu ti mirachi cãndu adrã Aurelia ndauã taberi ti ficiurits, cum dzãtsi, vacantsã, fudzea cu ficiuritslji, atsea fu ti mirachi, amintirli a atsilor ficiurits cari s-dutsea deadun mash armãnj, fu tsiva di yis, armasirã tuts cu... S-puteam s-u tsãneam, ma, tsã dzãc ndreptul, cum dzãsesh, aveam cãpãitã dupã 2 anj, earam epuizat ca cãt io tora, tuts, nu mash io feci, tuts, tuts featsirã. Da, cã eara zori s-lji adunj ficiuritslji, s-lji aduts aclo, s-lji ports nãpoi. Sigura cã va s-eshti aclo, di cãsãbã, di anvãrliga, di vãrã hoarã. Nu e ahãt lishor. Scoasi shi unã fimiridã, eu minduiam, cãbarea armãneascã eara dzãsã, tsiva s-agiungã la oaminj. Cãbãrli. Noi tora aveam activitãts multi. Ahurhea Alexandru cu cercurli di atseali di atumtsea, bo, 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 bo. Minduea-ti di atumtsea pãnã tora Alexandru, nu ari dãnãsit. Cafi stãmãnã, cafi stãmãnã, nu cafi stãmãnã, ma ca tu proiect, ashitsi, cafi stãmãnã, tora cã furã vacantsi, cã dipriunã cãti un eveniment. Suti di evenimenti, suti, suti di evenimenti ari adratã Alexandru. Shi atumtsea cãndu nu aveam sediu, li adram pri iu puteam. Cãndu la Naum, cãndu la universitati, cãndu la doamna Meghea, cãndu, e fantastic, pisti tut, eara shi harauã shi un entuziasm ahãt mari cu cari s-fãtsea aseali evenimenti, multu. Ashi mi tornu, hãbarea atsea, u avui eu tu minti cã musai s-u adrãm, s-agiungã hãbãrli, ma adrãm ahãti, cum s-veatsã oaminj. Nica nu eara telefoani, ca baia, telefoani, sistemul aestu, hãbãriserli aesti, nu putea s-facã, nu eara social media, da? Aestã eara solutsia. Shi scuteam atsea cafi mes cãti unã hãbari armãneascã, cari bãgam hãbãrli cari li adram, evenimenti cari li aveam adratã shi tsi va s-yinã di aoa shi nclo, tsi aveam tu minti. Li bãgam. Cum agiundzea hãbarea? Cum u pitritseats? Cum, ashi, cafi un duplãseam, u bãgam tu unã anvelopã, u alindzeam, u alicheam, u duceam la poshtã, pitimã multu. Poshta, e. Ashi li adram, cã aestã eara. Tora easti ahãt lishor s-pitrescu hãbarea pi WhatsApp, pi Facebook. E, dapoaia, nji thimisescu unãoarã cã loai cu Teo, cu bicicleta, Teo, haidi, ia-u tu mãhãlã s-li mpãrtsãm, aveam adresili, deci aestã va s-agiungã. Shi li bãgam tu cutii. Shi adutsi Teo aminti cã lu loai shi pi el atumtsea cu mini. Teo easti ficiorlu a tãu. Lu avem shi el oaspi la unã emisii. Sigur, da. Mea, cum spuseshi, multu, multu, multu lucru. Multu chiro bãgat tu aestã parti armãneascã. Zburãscu di atselj 2 anj cãt ahurhitã. Multi, multi avem di spus. Mindueshti cã ari unã turlii di profil psihologic ti oaminjlji cari adarã voluntariat, cari adarã lucru ti cari nu suntu pãltits? Sigur, omlu mirãcliu. Omlu mirãcliu adarã di tuti. Lipseashti shi unã turlii di zurleatsã ti aestu lucru. Ma s-badz mirachea ti un lucru, pots s-agiundzi shi la zurleatsã. Pots s-u ljei cãtã zurleatsã, ma s-badz mirachea. Ma, tora noi, cu niheamã di zurleatsã shi cu mirachi multu. Aestã easti nai ma important, mirachea. Lucrul s-lu adari cu mirachi. Di atsea, shi tuts cari au adratã shi nica adzã, cari tsi adrarã tinirlji di la Cãt Armãn, aseara altã, la Dzua Natsionalã, cãt lucruri cãlcarã. E, atsea s-adarã cu mirachi. Atseali nu s-ved. Lucrul atsel nu s-ducheashti di tutã dunjaua, mash di atselj tsi shtiu aclo, ndoi, anvãrliga. Nitsi lucru cari lu adrats voi. Omlu shadi, tsac, un tsap aclotsi, hai, gioi di la 8. Ma lucru cari cãlca dinãpoi di Flori shi Parea shi tuts cari hits cu Maria, cu Alexandra, Maria, cu Viorel, cu Alexandra, Tanasi. Oaminj, nu minduescu cãt lucru ari dinãpoi la un itsi lucru cari s-spuni, multu lucru. Ashi easti. Mash cari nu adrã, eu cari adrãm evenimenti ahãt chiro, li shtiu ahãt ghini cãt, shi am un mari tinjii di aeshti cari adarã. Cãtse cã am adratã shi shtiu cãtã zori easti. Ca s-spunj tsiva, s-yinã un om shi va s-mutreascã. Ca itsi lucru. Va shi s-mutreascã, s-ia shi cãt ari dinãpoi. Tsã armasi shi vãrã pon, dzãtsem, di la vãrã zbor arcat ashi di vãrã ti tu aestu chiro, cãndu adrash lucru ti armãnami, cã shtim cã ari niscãntsã tsi dzãc, a, atsel s-dutsi aclo, ari sinfer, va s-tragã pãradz, nu shtiu eu. Sigura, da, haraua a aishtei parei cari him noi, tora him nica, nica, eu escu nica tu parei, di 20 anj nica escu aclo, tsi shtii, eshti, nu? Shi haraua a lucrului cu ahtãri oaminj cari him noi tuts di la, cari tuts him mirãclii, tuts, nu avem canã sinfer. Noi tuts him aclo, tsi adrãm lucruri di mirachi. S-shtii cã ai ahãts oaminj cari adarã lucrul aestu di mirachi. Tu categorii intrã shi sponsorlji a noshtri, cari nã agiutã di ahãti ori. Shi elj di mirachi u adarã. Cari bagã mãna tu gepi. Shi elj di mirachi u adarã. Shi tinjia easti, aestã parei, cunushteari easti, nu mash di Romãnia, ma noi avem anvergurã multu ma mari. Cunushtem cu armãnj di pisti tut. E, va s-zburãm shi ti armãnjlji di tu alti vãsilii shi di contactili tsi li avush cu aesti sutsati shi cu aeshti armãnj. Tora, cã s-hibã s-mutreshti ashi ti proiectili aesti multi tu cari fushi minat tu partea aestã armãneascã. Easti vãrã tsi tsã armasi ashi multu tu gean? Cã eu aduc aminti cã tini earai aproapea di noi shi cãndu adrãm vãrã piesã di teatru armãnescu, nã purtai tuti atseali. Recuzita. Eu, cã unãoarã shtiu cã spusim unã piesã di teatru, atsea Tenda, adratã di Toma, u spusim tu ma multi licee di Bucureshti. Shi nj-aduc aminti cum nã purtai totna tuti atseali, aclo iu nã dutseam, aclo earai shi tini cu... Sigur, andrupãm, noi li adram, noi li adram, sigur. Andrupãm multu. Tsi s-dzãc, tuti proiectili furã mshati. Tenda, atsel fu protlu proiectu al Toma. Oh, tsi mushuteatsã, cãt entuziasm. Shi tsi mushat eara spectacolul. Atsel dipriunã s-lu ved, nu ti saturi, ahãt mushat. Shi tuti alanti. Eu fui implicat tu tuti proiectili aesti. Tora zburãm di proiectili, zburãm di sutsatã, dar dapoaia eu escu shi cu un cicior tu comunitati. Tora istoriclu a comunitatiljei, hai s-lu detaliez niheamã cum inshi. Cum lu ved eu. Tora tuti lucrili dzãc atseali tsi li ved eu, s-shtii lucrul aestu. Cathi un dzãc atsea tsi veadi el. Easti mutrita a ta, sigura. Da, sigura, poati s-nu hibã tuti corespundã cu averlu. Eu dzãc cum li ved eu lucrili shi cãndu nchisim teatru, cãndu nchisim sutsata, nica nu avea, nu exista comunitati. Shi noi tora adram lucru, tut lucru, shi cultura, shi comunitati. Fara Armãneascã, alantã sutsatã tsi adarã lucru ti armãnami, Fara Armãneascã di Romãnia. Fara Armãneascã, ashi. Tãi tora tu ahurhitã nu avea, avea Fara, ma pirmithlu e ma mari. Bucureshti, aoatsi nu avea atsea. Shi sutsata, shi adram shi nvãtsãmãntu, adram shi shcoalã, adram lucru, minduiam, sutsata nu avea altã shi mutream s-adunãm cãt ma multsã oaminj la sutsatã. Minduiam shi comunitar, nu mash shi cultural. Avea numa culturalã, ma noi minduiam comunitar, s-adunãm cãt ma multsã armãnj. Cã nu avea, ashi. Shi dapoaia, inshi tu migdani, la minduearea al Costa Canacheu, inshi tu migdani aestã optsiuni s-adrãm, s-revitalizeadzã comunitatea. Comunitatea armãnã din Romãnia, cari shi ea eara dit 90 nfiintsatã, featsirã activitãts, nu cã shidzu, s-featsirã parea di... Ashi eara chirolu atsel, avea ma putsãnã activitati. Da, da, sigura. Agiutarã, featsirã, ma nu eara asprãndits tu armãnami, eara un parei di oaminj cari adra sub umbrela atselei comunitãts, nu avea. Shi varianta aestã di cari u optã Costa s-adarã unã organizatsii cu filiali, cu asprãndeari, fu optsiunea lui shi fu bunã, minduescu eu. Shi tora s-spun ashi ca cari sh-fui pentru ea, easti, nã aleasi di varianta al Biceava, cari el yinea cu propunerea shi nica easti cu propunerea di ligã. Adicã, atseali sutsati cari suntu, s-adunã tuti shi s-adarã unã ligã. Sutsatã cama mari. Da, shi atsea dapoaia easti unã ligã reprezentativã di sutsatili armãneshti, cari suntu turlii, turlii, fundatsii, niscãnti ma mãri, niscãnti ma njits. Optsiunea easti comunitarã cu teritorialã, aspãndearea tu tuti, cu filiali, tu tuti locuri, s-agiungã la tuts armãnjlji idyea hãbari, fu, mi si pãru ma bunã. Easti, nã aleapsi di varianta al Biceava shi neasim pi calea aestã. Ashi. Shi nchisia la initsiativa al Canacheu, cã e un pirmith, noi earam la sutsatã, ma nã implicãm, shtii ghini cã nã implicãm shi la comunitati cu tuts cari furã shi dauli nji si par cã earam idyi oaminj, Costicã fu prezidentul la sutsatã, apoia fu la comunitati. Shi tuts earam shi aclo, shi aclo, di la Pilisterlu shi di atseali, earam di la sutsatã, earam, nã implicãm shi tu comunitati. Dauli li voi isa shi nji consider cã suntu tu idyea, lucreadzã tu idyiul sinfer di armãnami. Comunitatea. Shi nchisi, pirmithlu s-shtii, da. Cum fu, i cãndu fu protlu contactu cu alti sutsati armãneshti, nu di aua, ama di nafoarã, di tu alti vãsilii? Shi cum easti lucrul tsi lu adra elj aclo, shi tsi tsã lo hari, tsi minduishi cã poati s-hibã adrat shi aua shi nu eara adrat? Tora ahurheashti un altu pirmith, shi ma mushat. Pirmithlu al Todi, dzinirlu a nostru, Tudorlu, Thede Kahl. Thede Kahl. Lipseashti s-spunem cã tini eshti shi nun, lu ai ncurunatã. Am schimb, sigur. Cum nchisi? Vini el atumtsea, tu 2000, oaspi la Bucureshti, cãlisit la universitati, atumtsea nã cunuscum cu parea di la radio, cari s-cunushtea shi ma dininti, cu featili, cu Aurica, cu Marlena. Shi tu 2001 vini pripunerea s-adrãm unã excursii tu Gãrtsii, tu Balcan, tu locurli armãneshti. El putea s-u adarã shi el dzãsi, va u adrãm shi u adrãm deadun. Noi nã mobilizãm. Locuri tsi el li shtea multu ghini. Shi noi singuri nu puteam s-nchisim ashi. Shi adrãm unã parei, umplum un microbuz di 15 di inshi, ahãt earam, minduescu, tu 2001, shi atsea fu prota voltã, prota inshari a armãnjlor, eu ashi minduescu, ca parei, ashi individual, s-au dus, shi eu mi-aveam dus tu Gãrtsii, ma protlu contact cu armãnjlji dit Gãrtsii shi dit... Earats multsã tu atsea voltã? 15 di inshi, 15, 16 di inshi. Ashi. Shi atsea fu, nu s-agãrsheashti, nã purtã Tudorlu tu tuti horli armãneshti. Prota di oarã di atumtsea. Tu tuti horli armãneshti cunuscuti, avdzãti. Unã virusari armãneascã multu ma vãrtoasã. Shi contactul a nostru cu oaminjlji di aclo, tsi tsãn minti, Chiratsa nu vrea s-yinã, haidi, vini cu, tu soni u cãidisim, vini cu Ianula. Shi dãnãsim Breaza, nu shtiu tsi hoarã earam, Ianula eara fiticã njicã, nu shtiu, 14 di anj, 13, nu shtiu cãt, njicã eara. Shi tu hoara aclotsi shi eara la Pilisterlu. Shi s-cãntã Ianula un cãntic aclotsi, di cã s-cãntã shi eara shi atselj din hoarã di aclotsi, cari acãtsarã tuts s-plãngã, atselj di aclo din hoarã avdzau prota oarã cãnticlu, unã fiticã s-cãntã armãneashti, shi ahãt mushat. Bãgãm shi noi boatsi, cum dzãtsi, gheamdã. Fu un momentu ti neagãrshari. Atsel armasi ashitsi contactul aestu, turnarea acasã. Ti noi atumtsea fu turnarea tu patrida a limbãljei, tu patrida a locurilor. Cu alti sutsati, cãndu ahurhishi s-ti cunoshti cu oaminj di tu alti sutsati armãneshti, s-dzãtsem? Ma tora easti fu 2001 tu Gãrtsii, dapoaia 2003 neasim tu Arbinushii, idyiul lucru. Altã parei. Tut ashitsi. Lji cunuscum pi atselj dit pi horli dit Arbinushii. Bun, aveam tricutã shi pit Vãrgãria atumtsea, dãnãsim shi pit Vãrgãria, eara n cali Vãrgãria. Shi ashi li cunuscum locurli armãneshti, li vidzum, tora cãndu ghivãseam Samarina, ghivãseam Perivoli, ghivãseam Gramoste, eara ca di vis. Shi altã turlii s-u vedz, s-shtii di tsi zbor. Shi cum criscu shtearea noastrã, criscu sh-duchearea, nã cunuscum cu oaminj, featsim ligãturi. Di atumtsea ligãturli armasi. Dapoaia vinirã shi aoatsi, tsãn minti parea cãndu vinirã tinirlji di di Gãrtsii, cãndu adrash tini proiecte, cãti proiecte avets adratã. S-featsi lucrul. Aestu zburãscu ti 2000 tu ahurhitã atumtsea, dapoaia s-featsi multi excursii, s-featsi. Eu zburãscu ti nchisita, ti protili contacte, atseali cu agiutorlu al Tede. Dapoaia, nunta ncurunai cu unã nuntã, va s-tsãnj minti, nuntã armãneascã, alãxitã armãneashti, vã tsãn minti di atumtsea. Nã alãxim, hai, tora dzãc di costumili armãneshti, cã vidzui, asearã vidzui. Mutream la televizor, mutrii, shi mutream cãntãtori aeshti la parei cari cãntã, shi mutrea nveasta mea, mutri pi elj, nicuchira mea, mutri pi elj, dzãsi: „Aesti s-adrati di mini.” Tora dzãc pirmithlu cum nchisim prota oarã stranji armãneshti la Bucureshti, la nuntã, la Todish cu Marlena, elj vinirã cu minduearea s-adrãm stranji armãneshti, s-purtãm stranji armãneshti. Eara efcula, cunushtea tut, loarã stranji di sotslji di Breaza, nji pari. Da, aveam cumpãrarea, bun. Noi, di iu, va s-li adrãm noi, nu aveam. Shi adrã nicuchira mea protlu costum, pi mini shi ti ea. Nã li adrãm noi, ghini shi mushat, ashi cum videam ca modeli, protili costumi au Bucureshti, di nãili, dzãtsem, ca veclji, ma di nãili, adrati tora. Ea li adrã shi ashi featsim la nuntã, tuti cum li vidzut. Atseali furã protili costumi. Dapoaia ma adrã nica tsintsi ti la Pilisterlu, tsintsi, shasi protili ti la Pilisterlu. Dapoaia aflãm un araftu di-al Budesh, cusurin di-al Tea Budesh, cari nã adrã shi el unã serii niscãnti. Deci, dapoaia vini un, nu shtiu cãts anj, 2007, dar avea iara lipsea s-adarã ma multi costumi, aeshti, apufusim tuts aeshti la Primăveara Armãnjlor, nu tsãn minti la spectacol, s-poartã tuts giumidãnj. Nu shtiu cãndu fu atumtsea, nu am salami. Shi cã, hai, ma lipsescu vãrã tsintsi, shasi. Shi li adrã nveasta mea. Nicuchira mea li adrã. Shi armasi. Cum? S-adrã soni. Da. Avem shi unã ntribari di la Santa Gica, cari dzãtsi, maca mindueshti s-dishcljidz unã gãrdinicã, gãrdinitsã, ti ficiurits, cu dascalitsã, cari s-lji prãxeascã armãneashti. Tora intrãm tu altu subiect, e nipots. Da, ai trei nipots. Ashi. Cãt di fezabil easti unã grãdinitsã, ninti va s-nã minduim. Cã grãdinitsa easti un business. Aiumtrea ma s-u adari, ma s-aveam subventsii, noi, s-shtii, nu apruchem canã agiutor di la vãsilii. Canã, canã, zero agiutor. Tuti tsi s-au adratã, tini shtii shi ma ghini. Pi gepea armãnjlor. Ma spunem unã minciunã, tora u spunem doi. Nu dzãtsem, ma dzãc unã minciunã, u shtim doi. Deci shtim multu ghini cã nu apruchem canãoarã. Tsiva proiecti avem, cãti vãrã ocazional, vãrã proiect, ashi, tsi amintat, ma aiumtrea nu avem canã subventsii, tuti lucrurli s-adarã cu, s-adari unã grãdinitsã, tsi u mindueshti ti armãnj, va cu subventsii, va s-hãrgiueshti pãradz, cum dzãtsi, geaba. Nu ved fezabil cum funcționează tora unã grãdinitsã bunã. Ca entuziasm, ashitsi, putem noi s-adrãm actsiuni, tsãn minti atumtsea di Puig, cãndu nã dzãsi di Puig, catalan. Catalan. Dimãndarea 1333. La Consiliul Europei. Shi tsãn minti atsea praxi cari u dzãsi, noi, cãndu nica n-aveam ndreptul, nã adunam acasã la cãti un, cu njitslji shi adram sculii, cum dzãtsi, limba. U lucrau limba, adrau unã sculii. Shi noi putem s-adrãm aesti lucri. Bun, avem shi sediu s-li adrãm, s-adarã sculiili la sculii. Grãdinitsa, initsiativi personali ca s-adarã lucrul aestu poati s-nchiseascã. Ca business grãdinitsã nu ved. Nu, nu s-hãrgiueshti pãradz, nu poati s-adari mash cu armãnj. Nu-i fezabil s-adari mash cu armãnj. Avem unã urnechi di la Zoe Gicã, minduescu, di Custantsa. Ma atsea nu-i, nu shtiu cum funcționează taman, ma nu-i, nu shtiu, grãdinitsã easti? Atselj nu suntu di grãdinitsã, suntu di shcoalã, ficiuritslji atselj, multsã di elj. Suntu shi di shcoalã. Easti unã initsiativã, nu shtiu cum easti. Ari shi njits, ari shi njits, dzãc. Va s-u ntribãm cama ahãndos, videm. Va detalii. Nu funcționează ca unã grãdinitsã, ca iu nã dutsem noi njitslji tora. Nu minduescu cã e ashitsi. Nu shtiu exact cum funcționează. Tora, ti ntribarea al Santa, nu ved ca initsiativã, eu tora am nipotslji a mei shi ma adun nica tsintsi nipots s-lji adunã în weekend shi ashitsi poati s-avem initsiativi. Ma ashitsi ca grãdinitsã sub formã, 8 scãts pi dzuã, sau cãti suntu, nu ved, nu ved fezabil. Fãrã unã andrupari, salami. Fãrã unã andrupari, da, da. Ma s-aveam buget, ca cum au minoritãtsli din Romãnia, s-puteam s-alucam ti aestu lucru. Nu ved. Dit oaminjlji tsi-lj cunuscushi tu zona aestã armãneascã, di aua, i di tu alti vãsilii, cari furã atselj oaminj tsi tsã alãsarã unã entipusi multu ahãndoasã? Cara s-pots s-nã dzãts ndauã numi shi cãtse? Tora, tuts oaminjlji cari lucreadzã tu aestu domeniu, tu aestu armãnami, tuts suntu idealishti, lucreadzã ti unã idei. Mash aestu lucru cã lucreadzã ti unã idei, ti fatsi s-eshti un om aleptu. E unã idei tu cari pistipseshti. Aestã lji fatsi pi tuts oaminjlji cari lucreadzã tu aestu lucru, n-ari amintatic, easti mash mirachi shi vreari, tuts oaminjlji aeshti lji lugusescu oaminj alepts cari spun aestã vreari. Nu pot s-dzãc cã un shi altu, tuts cari minduescu ahtari lucru suntu oaminj alepts. Cunuscui pi tuts, multsã, multsã lji cunuscui. Dupã doarã, cafi un, poetsi armãnj, tora, dzãtsem. Da, ca un, tuts suntu, bãneadzã ti armãnami, nu? Drama a poetslor armãnj. Tsi turlii di oaminj suntu. Maca s-ti ntreb ashi, tu anlu dit soni, cari fu armãnlu tsi tsã alãsã unã entipusi multu ahãndoasã tu gean? Tora s-dzãc cã tu anlu, tu aestu di soni, escu sub, ashi, impresionat di Iani Teohari dit Gãrtsii. La el minduiam shi eu, s-shtii. Shi ti pari ti ciudii un om cari tora la 70 di anj dishtiptã, tora easti un fenomen, ca s-dishtiptãm armãnjlji, u fãtsem di 2000, apruchem shi dishtiptãm shi haraua aestã u avum cu multu di multsã, tuts cari lucrãm, u avem aestã harauã. Niscãntsã, nica tora zburãm shi dishtiptãm oaminj, ti adunj cu vãr cari tora intrã, ia cã e tinir, ia cã e ma tricut, tora intrã tu, cunoashti problematica armãneashti shi lu vedz cãtã harauã spuni. Aestã e tsiva ti, cunuscui un ficior tora agonja, Iurghits, Petruts Iurghits. Feci muabeti cu el, cãtã harauã, vidzui cãtã mirachi spuni. Ficiorlu aestu la 27 di anj. Shi ashi el, ahãt, shi Iani Teohari, 70 di anj. Ca s-spunj ahãtã mirachi shi e tsiva ti si mutã perlu. Va dzãc cã oaminjlji aleptsã. Ahtãri oaminj suntu oaminj aleptsã. Ashi easti, cara s-nã mutreascã, lji pitritsem multi hiritimati al lali Teohari, di Gãrtsii. Shi ti mini easti un om idyea, ahoryea, ashi lu duchii shi eu. Shi nj-alãsa shi unã entipusi multu, multu ahãndoasã tu gean. Exact. Cari suntu, dzãtsem, axiili di nai ma mari simasii ti tini adzã? Axii? Axiili general valabili ti tutã lumea. Tsi, E, nu easti idyea ti tuts. Cari suntu atseali protili, tsi pots s-li dzãts? Ma tsi dzãtsem, tinjia. Tinjia e nai ma importantã, dzãc eu. Tinjia shi vrearea. Shi vrearea cari yini dupu tinjii. Doi oaminj cari s-tinjisescu, agiungu shi s-va. Aestã nji si pari un lucru interesant. Ma s-purtãm tinjia, noi dzãtsem purtãm tinjia. Ma s-nã purtãm tinjia un la alantu, shi va nã tinjisim. Corectitudinea tu relatsii, aesti suntu general, valabili ti tutã, nu ti armãnj, ti tutã lumea. Easti shi cafi un cum i dat a cafi unui, cum i da Dumnidzã. Tora hii tu pensii di doi mesh. Mi autopensionai, deci bitisescu lucrul shi ai cama multu chiro. Mi-agiungi, tora va nji scot mirãchi, cum dzãts. Cari easti nai ma marli yis tsi lu ai tora tu minti? Da, yis? Tsi dzãts, nai ma marli yis? Nai ma marli yis, e. Cari vrei? Minduescu cã nu mi alãxii. Minduescu cã tora shi 20 anj nu nj-alãxii minduearea. Mirachea aestã easti cu armãnamea, s-creashti armãnamea, s-amintãm tsiva. Da di vãrã hãiri armãnamea ti noi shi lucri cari nu putui s-li adar, cã earam acãtsat cu lucrul, minduescu cã tora va s-pot s-adar. Cari suntu atseali proiecti tsi li ai tora tu mãnã, aesti dzãli? Tora, da, dupu, tora nu shidem ca urnechi, ca tsi adrãm, nu shidem, s-bitisi aseara, alantã s-bitisi, cãndu s-bitisi dzua natsionalã, alantã dzuã dishcljisi Bookfest-ul. Him aclotsi unã parei di ma multsã armãnj. Panairlu di carti nai ma mari di aoatsi di Bucureshti, Bookfest. Shi ari shi Sutsata Culturalã Armãneascã aclo un Prota oarã avem un stand aclo, shi cãrtsãli a poetslor a noshtri shi a scriitorilor a noshtri cari ahãtã mirachi sh-bagã, nu, lipseashti s-agiungã la armãnj, la oaminj. Shi easti, ashi cã aesti dzãli la Lioani aclo lu aflats, la Bookfest. Tuts armãnjlji cari avets mirachi ti cãrtsã, nã aflats aclo la standul. Cara s-pots s-nã spunj tsi activitãts ari la aestu standu aesti dzãli, ti atselj tsi s-aflã Bucureshti shi va s-poatã shi va s-treacã aclo. Avem programati shi dauã evenimenti ti sãmbãtã di searã la oara 5 dupã prãndzu, va s-avem unã pãrãstãseari a cãrtsãlor scoasi la editura Sutsatã, scutem multi cãrtsã, shi tsi scoasim aestu an cari tricu, Alexandru Gica va li spunã aesti cãrtsã, shi dapoaia va s-avem, cum dzãtsi, sesiuni di autografi shi muabets cu ghivãsitorlji, tsãnutã di Cornelia Golna, ti romanlu a ljei, Eroilji Spusits. Ea easti aoatsi tora Bucureshti shi ea easti, ma, alantã dzuã ea spuni, pãrãstãseashti, ari lansari cartea a ljei, Constantinopolul durut, cum lji dzãtsem pi armãneashti, vrut. Shi aestã, aoatsi shi cu aestã oportunitati va s-adrãm aesti dauã evenimenti, sãmbãtã di la 5 pãnã la 6, di la 6 la 7. Shi cara s-hibã vãr armãn. Cum? Cara s-hibã vãr armãn cari nu poati s-agiungã la Bookfest shi ari mirachi, sinfer, s-aflã, s-ia tu mãnã vãrã carti armãneascã, iu poati s-li aflã aesti cãrtsã? Tora noi, la Sutsatã li avem, tuti li bãgãm pi aradã, avem unã librãrii, avem bibliotecã la Sutsatã, avem librãrii, ma s-agiungã la Sutsatã, li avem tuti. Adrash unã isapi, shi cãti cãrtsã avem aclo la Sutsatã? Multi avem, multi avem. Da. Njilji di cãrtsã. Multi avem. Cum? Nu, nica nu am faptã isapea salami nashitsi. Va li bãgãm pi aradã tuti, va adrãm, va s-reconstruim inclusiv site-ul la Sutsatã shi va li bãgãm pi aradã tuti, va s-hibã publice. Easti, spunem cã ari cãrtsã shi ti ficiurits, shi ti oaminj cama tu ilichii. Tuti turliili, tuti turliili, tuti turliili. Contactul la Sutsatã lu aflã cari va, nu-i problemã, pi telefon, pi WhatsApp, cari sh-au mirachi, ashtiptãm s-yinã. Ponlu tsi nã doari. Cum putem s-adutsem ma multsã tiniri anvãrliga di lucrul armãnescu? Tora lipseashti s-ntribãm elj tsi ashteaptã di la... Vai, lipseashti s-ntribãm elj tsi ashteaptã altu tsiva. Tora ved, la Pilisterlu acãtsarã s-yinã tu chirolu di soni, s-yinã ma multsã dicãt di aradã shi easti unã harauã. Atselj Pilisterlu acãtsarã, di harauã acãtsarã s-yinã cu ma njits, protslji tiniri cari eara la Pilisterlu, acãtsarã s-yinã cu njitslji di mãnã, s-aducã a lor njits, tora cari au poati shi 10 anj, s-aducã. Easti unã harauã mari, mari, mari. Ashi easti. Shi eu aduc aminti cã nj-ari dzãs vãrã di atselj pilisteri cã va ca shi ficiorlji a elj s-bãneadzã idyea harauã tsi u bãnãm noi anda earam tu parea cu Pilisterlu shi atsea turlii di bãnari deadun cu altsã sots armãnj, tsi nu pot s-u aflã tu altu loc. Sigur, shi, nu shtiu, va s-lucrãm ma multu la institutsionalizarea aishtor ONG-uri, organizatsii a noastri, ca s-functsioneadzã ma ghini. Eali suntu mash pit voluntariat adrati. Easti zori mari, nu avem canã finantsari. Va s-lucrãm la capitolul finantsari. Cafi armãn, tora mea, fac unã muabeti. Cafi armãn da, dzãtsem, da 100 di lei la vãsilii impozitul a lui. Atselj cari lucreadzã tu un loc. Atselj cari lucreadzã, cari au turlii shi impozitlu atsel, vãsilia ti alasã 3 lei shi giumitati, tsi dai cãt iu vrei tini. Tora vãsilia shi fatsi lucru cu atselj 1%. Cu 3 lei shi giumitati, easti unã, cum spun, unã declaratsii di vreari ti armãnami ca s-pitrets atselj 3 lei shi giumitati cãtã armãnami. Da, adzã easti atsea dit soni dzuã, tu cari pot s-hibã pitricuti. Sigur, eu dzãc ca idee, tora adrãm, tsi putum, va s-adrãm di vãrã an. Ma voi s-dzãc ca resurse, fonduri ti armãnami, nu cãtã sutsatã, cãtã itsi altã sutsatã, am spus shi u spun ca unã oarã. Va s-tritsem di aestu prag. Nu avem fonduri ca s-adrãm lucri, ca s-pãltim oaminj, ca s-adarã lucri, ca s-aducã fonduri, s-anvãrtim, s-adrãm institutsii cari s-lucreadzã. Aestã easti un impediment, dipriunã adrãm ca di cunjari, du-ti la un, du-ti la alantu, caftã, nã-au agiutatã sponsori multsã shi ca baia shi dipriunã. Ma avem shi alti solutsii. Easti atsea declaratsia 177, firmili, cafi firmã poati s-da 20% di profit. Tora am dzãs, da, atsel trei giumitati, un cusurinã, dzãsi, ded la niscãntsã oarfãnj. Bre, ma oarfãnã ca armãnamea, noi armãnjlji him ghini, ma armãnamea e oarfãnã. Ma oarfãnã ca armãnamea, ca mileti, mutrea, n-ari. Avem un oarfãn cari s-lu agiutãm, armãnamea. Agiutats sutsatili armãneshti. Tuti sutsatili. Avem aestu lucru. Ma s-cafi armãn, easti unã spuneari a vreariljei. Eu voi armãnamea. 3 lei giumitati va s-ducã cãtã armãnami. Dit a meu, i-am datã pãradz atselj. Va s-redirectsionãm. S-aflãm vãrã moto cari s-acatsã multu ghini la dunjauã. Tsi s-aflãm? Unã? Un moto, unã turlii di puteari cari s-acatsã multu ma ghini la dunjauã. Avem shi noi, avem di lucru, avem multu di lucru, dzãtsem, ti aestu agru. Shi aestu, ca proiect, cã mi ntriba shi aestu am tu minti, s-lucrãm la institutsionalizarea a aeshtor ONG-uri a noastri, s-hibã ma vãrtoasi, s-ishim dit aestu cerclu vicios. Shi aestã, la aestã e mintea tora tu, cã dzãtsi di proiecti. Ama aestu lucru, s-institutsionalizãm aesti sutsati, s-anvãrtã mecanismul. Ari shi hãlãts di aesti cama anali shi cu partea aestã digitalã shi atumtsea va s-li ufilisim tuti. Sigur, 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 sigur. Tora avem ahãti posibilitãts, ahãti hãlãts noi cari va s-li ufilisim. Lj-ashtiptãm tuts atselj cari au mirachi, pensionarii, cã nu... Ama va s-nu va mash cu ashtiptarea, va cu trãdzearea di mãnã. Eu lji trag shi di mãnã. Trãdzearea di iacã. Iu lj-acats, lji trag shi di mãnã. Cã cara s-shidem mash s-ashtiptãm, pistipsescu cã nu va s-yinã can. Lji pãlãcãrsescu s-yinã, tu aestã harauã. Easti unã harauã, ashi s-dzãtsem. Va u aducheascã, ma s-yinã, va u aducheascã cã e unã harauã. Ashi cum spuseshi tini, shi mini duchescu nai ma marli amintatic ti tut lucrul tsi fu aoatsi tu aeshti anj tu partea armãneascã, nai ma marli amintatic fu aestu, cã bãnai aproapea di niscãntsã oaminj multu bunj, di la cari avui tsi s-anvets. Shi cari mi adrarã, pi di unã parti, mi adrarã s-hiu omlu tsi hiu adzã, shi di itia aestã, cã mi adunai cu elj shi cã shidzui ma multu chiro cu elj shi cã loai minti di la elj shi cã aflai ma multi lucri, cã shi mini, da, cum dzãseshi shi tini, nu aveam ahãti cãrtsã tu casã, preagalea, preagalea, acãtsai s-li adun shi s-anvets cama multi shi ma multi pi partea aestã armãneascã. Lali Ioani, mea, agiumsim cãtã bitisitã. Sigur, nu s-bitiseashti pirmithlu, ca shi di pirmith nu s-bitisescu dzãli ndrets. Agiumsim tu bitisita di tora seara. Ashi, ashi, ashi easti, da, di tora seara. Tu bitisitã aveam atseali... Nu tsã dzãsh Lali Ioani, pirmithlu cu Lali Ioani, shi vream s-dzãc. Da, cã nu voi s-bitisim fãrã s-nu spun cã easti zborlu di unã nunii aoatsi. Ashi. Nu? Easti un pirmith, tora, shtim, armãnizarea, românizarea a numilor tu Romãnia. Dzãtsi cã noi, tu Romãnia, nu, numili a noastri suntu Nicolae, Ion, numa mea, nu easti armãneascã. Cã ni Nicolae nu easti specific armãnescu, ni Ion nu easti armãnescu. Ashi cum s-fatsi shi tu alti craturi. Cu tuti, cu tuti, cu alti, shi cu multi alti numi, dzãtsem, s-featsirã ashitsi. Shi numa mea, ca cum eara, shi Nelu, cum easti corespunzãtor tu mucãneashti. Cãndu intrai tu lucru armãnescu, nu e ashi, easti tutã soia, tut ashi mi shtii din el. Tora vã spun ca s-shtii bãticlji, cã pari cã nj-alãxii eu numa. Un fenomen cum s-featsi aestu lucru. Shi cãndu agiumshu, tu cunuscui armãnamea tu anjlji atselj 95, 6, cãndu acãtsam dupu cãrtsã, andamusea cu iatrul Piceava, prota andamusi. Nunlu a meu. Dzãc eu, eu escu Nelu. Abre, tsi numã easti Nelu? Dzãc, easti numa mea. Ma cum easti numa? Numa ta pi cari? Deci Oani, numa, portu numa al paplui Oani. Paplu eara Oani, muri tu polim la 20 anj, la tragedii. Shi dzãsi, ama, tini, Oani tsã-i numa. Shi dzãsi shi el ashi armasi. Adzã grea Oani, tuts alantsã cari nã cunushteam, el spunea, Oani, el mi spunea, easti Oani. Eu nji s-pãrea tut ciudios, eu, nu eara numa mea, Oani. Cãndu avui un... Vedz cum s-poati s-hibã alãxitã isturia? Mutrea tora, cãndu avui un declic, cum dzãtsi. Eu portu numa a unui, al paplu a meu, cari muri la 20 anj, tu polim, la 12 cãndu muri, nitsi nu shtim taman ghini cã muri tu Rusii. Unã tragedii tsi s-featsi atumtsea, eu lji portu numa ca s-hibã el adus aminti, numa lui. Ma, ieta ashi vini cu românizarea, shi cu alãxearea, shi mi duchii cã easti, lipseashti s-hibã numa mea. Pãnã atumtsea nu vream numa Oani, cã dzãtsea, nji s-pãrea, easti iatrul, easti, nu-i castă, nu nji s-pãrea. Shi mi duchii cã aestã eara numa mea. Ashi. Tora ca s-dzãcã vãrã Ion, va ti cãrteshti. Ashi. Voi s-dzãc tora, ashi s-fatsi cu, cã dzãsim, cu numili armãneshti, tsi trage. Shi di atumtsea, dapoaia, tuts aeshti cari mi cunoscu cu filiera aestã, dzãtsem, armãneascã, aestã e numa mea, ma aveam criscutã cu altã numã. Cum dzãtsi Santa Gica, un om dauã numi. Tuts avem cãti dauã numi. Avem dauã identitãts, unã identitati cari u spunem cu majoritari shi unã identitati cari u spunem noi, namisa di noi. Aestã e, dealihea easti. Tuts armãnjlji u duchescu, atselj cari u duchescu, u duchescu aestu lucru. Cã avem dauã identitãts, u ascundem pi atsea noastrã, him niheam cameleoni. Aestã easti. Dzã, ma largu s-bitisim, cã suntu multi ti spunea. Agiumsim cu ntribãrli di bitisitã shi prota easti zborlu armãnescu tsi tsã ari hari multu. E un di zboarãli tsi tsã au hari multu. Ma easti, tsi mi ntribash ashi di neapra, caracteristici. Tinjia, vrearea, aesti suntu zboarã. Tinjia shi vrearea, zboarã ahãndoasi. Shi ma am un zbor tu, tora tu a noshtri, zborlu nveastã. Nveastã, dzãtsea. Tora nu easti mash nveastã nauã. Armãnea, cumnata armãnea, nveastã, tutã bana, shi moashi, shi ara, aush, ma u avea nveastã, nveastã lji dzãtsea. Zborlu aestu. Cãtã tinjii ari zborlu aestu. Cãtã tinjii ari zborlu aestu. Multã tinjii. Tora lishor, lishor s-chiru niheamã. Ashi. Aestã adresarea. Formulele de adresare, noi tora renuntsãm la eali. Mi se descarcă. Renuntsãm la formulele de adresare, cã vrem s-li alãxim. Da, moderni. Puteai mushuteatsã. Dzã altsiva. Ashi, shi cãnticlu, s-nu s-discarcã telefonea di dip. Ashi. Cãnticlu, cari easti cãnticlu cari tsã ari hari? Cãnticlu, di aesti di, tsi li amintãm tora, di cari acãtsãm, ashitsi. Dzã-nj, mor maru, al afendi, dzã-nj, s-nji ti da, cum eara cãnticlu? Dzã-nj, mor maru, dzã-nj, mor maru, s-mi facã dzinirac. Dzã-nj, mor maru, dzã-nj, mor maru, dzã-nj, afendi, tu s-mi facã dzinirac. Ma s-nu mi va dzinirac, s-mi facã picurar, ma s-nu va picurar, s-mi facã calinar. Un cãntic di vreari ahãt mushat, nji si pari superb, easti un cãntic. Easti noili cari, nu noili, di veclji armãneshti, ma cari li amintãm. Shi atsel alantu cu Astãdz n-avem dumãnicã, di la Dardaculi, nji pari cã li cãntã el. Mari sãrbãtoari, noi ficiorlji him pi beari. Shi bearea easti bunã. Lumea nã dzãc cã him biuts, lasã s-dzãcã atsea tsi easti, ma si vor nji da shi nveastã. Un cãntic cu tinjii, cari spunea tinjii, taman shi tu gimbushi shi tu harauã. Shi holu e multu di multu mushat. Aesti nji si par, lu bãgai mirachi mari, di aesti noi. Multi cãntitsi mushati, cã nu dzãtsem di tutã categoria, ma di atseali veclji, cari li nvitsai eu tora, di fapt. Eali s-vechi, ma di cari li nvitsai eu. Vãrã mãcari armãneascã tsi u ai orexi mari ti ea? Tu shtii, mastur la mãcãri. Pita, pita e nai ma, shi pita di veardzã easti specialitati. Di veardzã nji si pari nai ma bunã. Apoia piperchili, ghela di piperchi cu cash, iara traditsionalã. Shi am ahoryea, tsãn minti, peshti armãneshti, lã dzãc, tati, ashi lã dzãtsea, peshti armãneshti. Ashi. Piperchili tsãgãrsiti. Piperchili tsãgãrsiti. Ashi, peshti armãneshti, dzãtsea, nu shtiu cãtse dzãtsea ashi, cã undzeau ca peshti. Lundzi, ashi. Shi alti. Hãrios, lali Ioani, ti muabetea di tora seara. Mea cu tini ncljidem muabetsli di tora veara. Va nã videm disnãu cu mutritorlji a noshtri di toamnã. Lom shi noi unã vacantsã. Tsã urãm s-ti hãrseshti multu di nipots, s-bãnedz s-lji vedz nveasti, grangheadz. Da. Shi s-ti hãrseshti di taifa ta mushatã. Hãrios nica unãoarã ti muabetea di tora seara shi cara vrei s-dzãts un zbor tu bitisitã ti mutritorlji a noshtri. Tsi s-vã dzãc, hãrioasi voi, feati, shi cei cari lucrats shi adrats lucrul aestu, easti di mari, mari simasii. Cã s-avdi, subiectili nu au importantsã ahãt multu, cãt cã s-avdi zborlu armãnescu. Tsi s-zburãm, chirãturi, n-ari tsi s-facã. Alãvdãri, aoatsi nã alãvdãm, mi alãvdai cãt putui, e bun easti. Ma zburãm armãneashti, easti nai ma mari simasii. Aestu lucru cã zburãm armãneashti shi tora nã avdã di pisti tut, cã s-avea di Gãrtsii un ahtari, shi tu Arbinushii un ahtari, s-lu videm live. Hãrioshi voi tsi lu adrat. Cum? Cari shtii, cari shtii, va s-facã. Da, da, s-agiungã shi aestu lucru. Hãrios voi tsi lu adrats aestu lucru, aestã vream s-dzãc. E, aestã fu shi ideea noastrã di ahurhitã, s-avdã limba armãneascã, tora cã zburãm lucri ma buni, ma putsãn buni. Da. Aestã va s-dzãcã mutritorlji a noshtri. Vedz, uscati n-ari s-facã. Vã urãm shi noi di la pareia di la Armãnamea Media, vã urãm a tutulor unã vearã mshatã, tritsets prit numtsã mshati, prit vacantsi mushati shi, ashi cum dzãtsem noi cafi oarã, s-nu agãrshits, shi armãneashti, cã shi armãneashti nã undzeashti. Undzeashti. Searã bunã! Searã bunã tuturor!